Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn lakée meu'ah, Abiya. Lôn keuneuk teumanyong bacut. Jeuet. Bagaimana dan apa hukumnya kalau suami lebih mementingkan HP-nya? Wah, ni. Lebih mementingkan HP-nya daripada perhatian untuk istrinya. Ka cemburu, hai. Bahkan dia lebih penting game. Nyoe nyang meutaun. Nyoe taun, oh. Bahkan dia lebih penting game daripada salatnya. Oh, nyoe tingkat dasar. Sekian, Abiya, terima kasih. Bak na bulat, aneuk mata aneuk khém. Kiban sikap sidroe lakoe, gobnyan leubeh toe ngon HP daripada ngon peurumoh. Peurumoh geunae sampéng. Gobnyan pih sampéng peurumoh. Tapi hana peugah haba. Lagée taduek di alam arwah. Ha, peugah haba ngon peurumoh ngon SMS. Ha. Ada tak dianggap. Ha? Ha, ada, ada, tapi tak dianggap. Ha, meunyoe kheun awak nyoe, meunyoe ada tak dianggap, sakit banget. Ha, sakitnya tu di sini. Hana tem peugah-peugah haba. Jangan ada lagi main-main game keudroe. Nyan salah. Nyan salah, nyan lagée nyan, nyan salah. Dicuekin nyan, sakit. Ha. Itanyoe nyang göt, baik ureueng inong ataupun peurumoh, nyan HP nyan nunggu hiburan. Tetapi meunyoe tanyoe lakoe han terhibur lé dengan kehadiran nyang ata nyan tanggap keuseunangan beurôh jih sigohlom, nyan sama dengan kana keusalahan dalam udeb tanyoe. Nyan payah format ulang. Nyan ka payah install balek. Nyan berarti ka keujiwaan. Nah, keunong sarang. Meugohlom brat. Nyang adab jih, tanyoe lakoe, keucuali ata peunteng-peunteng that lah. Geutamong peurumoh, nyan HP kubah. Sabab meunyoe teukeudi hana takubah HP, geupike lé ureueng inong tanyoe hana galak geuh lé keu gobnyan, ataupun tanyoe hana taboh yum lé gobnyan, macam-macam timbul dalam perasaan. Desya peurumoh nyoe soe tanggong jaweueb? Weueh geuh. Meunan cit lé peurumoh teungoh geuman HP, geutamong lakoe nyan HP kubah lé. Keucuali lakée izin. Ha, nyoe ayah, lôn lakée meu'ah beuh. Ha, teungoh lôn balah nyoe siat. Ha, ka geupeugah jih hana peue-peue, tapi geupeugah, meunan geupeugah, hana peue-peue. Adak hana peue-peue, lam adab jih lagée nyan. Bék itanyoe udeb di rumoh sunyi. Nyoe uroe nyoe, nyoe keuh jameun nyang geutanyoe hadapi. Nyang jiôh ka toe, nyang toe meutamah jiôh. Nyan bak tatelepon ureueng, ta-WA ureueng, tahôi ureueng untuk jak duek bak keudè kupi nyoe lagée nyoe. Sibok teukeudeh bak tameutelepon-telepon. Óh watée trok keunoe, ka maséng-maséng. Cok HP sapo-sapo-sapo ka lagée taduek lam hujurat. Hana peugah haba. Nyang bunoe pakat teubiet jih kupi, trok keunoe duek meunan-meunan ju. Geutanyoe uroe nyoe diperbudak oleh kesalahan. Sawa le pahala tapeugah haba deungon ureueng nyang na di sampéng, nyoe berbicara pahala. Keucuali na masa-masa syahram dua. Teutapi nyoe meunyoe ka geuteumanyong lagée nyoe, nyoe ka brat. Nyoe ka meu'en peurasaan. Hah? Ha. Iji asuransi jiwa, ibayeue bak keumatian. Asuransi peurasaan mulai hidup. Ha? Ha. Dinas sosial hana itangani, hana itangani pun na krisis bantuan sosial hana. Krisis bantuan sosial nyan han trok bak tangani peurasaan. Nyang na bantuan kumat pun na kebakaran, kebanjiran, gempa, korban perasaan, nyan hana tabantu. Berarti nyang bantuan jih bak droe teuh. Cuman di geutanyoe nyang pih lagée nyoe. Meunyoe lagée lakoe geutanyoe nyan ka lalée ngon game. Hana geutanyoe peugah haba ngon nyoe. Nyan geutanyoe pih tatanyong, "Hai, nyang kubri buet di droeneuh, nyoe kulakée meu'ah, ya." Eh, droeneuh até nyang cangguek nyan peue tari jih ngon lôn. Nyoe jipeugah beujujur. Ha, nyoe teuh hana lôn di rumoh kan tanyong ho, teuka kuwoe inoe kana peulalée droe ngon jih. Nyang kubée buet kiban. Dan bék bungéh-bungéh teumanyong beugét-gét. Meunan cit lé geutanyoe siapa pun. Ha, siapa pun, ha. Ha, tanyoe hana keupingin retak dalam kehidupan rumah tangga. Tujuan tameukawen, tujuan tameunikah untuk göt-göt. Ha, lalée geutanyoe geuyue peulalée bak ata nyang na meungundang fahla. Bék tapeulalée droe bak ata nyang hana fahla, nyang sia-sia. Jeuet tameu'en game nyan. Ha, pakon han jeuet? Karena nyan hiburan. Tapi, jangan sampai merusak ibadat. Nyoe lagée peutanyaan nyoe. Trok bak tingkat kon meuinong han geupeureumeun Nabi ya. Seumbahyang han geurumpok lé gara-gara game. Nyoe berarti ka meujén. Nyoe ka parah, ka payah ruqyah. Nah, ka payah tamé bak teumpat terapi. Nyang ka brat. Nah, bék lah meunan, nah. Ubah. Sigohlom karu ubah keudeh. Teungoh ngieng lé aneuk teuh. Ha, ngieng lé po nyoe, ngieng lé po jih. Ha, nyan mandum keubaikan nyan bak droe teuh.